Rongkhelan pen serlong jon kachileng kapalom bong ahidialong kedo kethak dam chereik non. Karbia khai aron barem kire marara tumaphan kopai kilang no. Boka jana long kangri kangrang hormu ganja kinep long. Kardom pinipran time berta long penili sami jilihan sepi non arjik tha bertang ton pen. Rongkhelan beltola pen ser long jon kachileng hidi kapalom bong adak ajo pherdo kangri kangrang atom meklang no asai ki klem dojai pu arjulong si village defense women committee asong pen kelang kachari dun japan chisik chedang pontang no. Serlong jona hawar rong trok serong asar pe maratum village defense women committee po asong keseng ponangkok lake Rongkhelan pen kilo chok beltola pen serlong jon kachileng hidi kapalom bong tovar RARV kangra par pegajok ajo por hot ajhak pangthek thek thetum meklang no asai ke klem dojai po berta longdon si lahai hu asai lang no kapajok don japhan akemang parupon si sengpon no Lapen, labang sosong amhang pathek pon det penapi kangram suatowar malom sitami sarpi maratum thurpaksi pini kapang thai asai dengpon no. Arni kangsam por phai phoma lopen por phai kep maloman hor ki jonatum kangri kangkrang pen meklang no asai ka chokle matum sitami kangdang bom arjulong si rong troksi arong asarpi maratum kelang kichari dunjia phan chisik pon lupusi VDWC amaipi dimi hanse pipen pachini pon. Pini nili tum ladak no ladak social work nili tum ka chingrum inang ko ka theke lason lo nili tum swarlo det rong trok nili tum son kawar pon si women VDP mane village defense party la pasoni tum seng pon iglo la sila seng pon det pen nili tum non pinna pen kini tum ladak asai chiklem pon popusi nili tum non sapi maradas tami tum chingrum no women committee tum det la se pini pen abang kini tum la social work tami kiklem pon pangcheng pon iglo athema ladak labang so beltola pen la rong harong ba selong jon la so dak ka chela arni kang sam por phai phopen ho por phai kepan same kangri kang rang mate la pason si meglang no la pason ta me du so se ni tum ar julong mate kisman dum la pason nang than pon riti las ni le tum mang ta sorlo tum la hailam chingwai pon si la pason ke rong adu dung mate rong lo kate bok along la pason ki do ke chelon le po se ni le tum ka do ka vela VDP tum an chigru pet si pini ke labang so dim same pan pon lo Pinong wepen ke arni kangsam por phai pho trok malompen village defense women committee atum beltola pen serlong jon kachileng hidia dak malom kangri kangkrang pen otlang no asai ka chokle matuma phan kelang chari don pangcheng ponpo lapen kineplong chek atuma phan ke rong asara tumpen insai pon paprang po jongsi rong asara tumpen kangsai patte pon ealam pulote police atuma phan sitami hodai nang ko poputa VDWC amaipi dimi hanse pia himpen pherangke atuma thengno pangdak pon Lili tum la person hang si pini kahi meglang nu ba ko pini kari kang krang pen sigjit la person dokok la tini tum ki klem nili tum mat men makani tum ot phit phelang rong lo ni tum la son sarkari kang ra ba rong asar tum pen la pen son nili tum la person la women defense party la room si so meeting padu kon pela meeting kan si cirai un ede ka son penya ko kisod da ka son dokok pole ta kon tum apuk air mate police thana tum masta min khoda ik pa theni tum thana pen si joka juk do nili mat sita mela thana committee lo mangke women ahin pen members son sin phanta women ang bong pen ke hadak apuni lo son se pek kon iglo Anparta village defense women committee atumpen rong malom lapuson atomon langno nangkapadut long de deja phanpura ajo porphai kepa porlote pangthek thek the amone ratuma phan nangkapadut long de deja phanta tar pangthek sitame ketar padu pondo Roshan Hanse report Karbang live Karbi aron bare malong kithi ke jang lapen chomkan hai huya hot kechar he alun kilundon ka chepaduk UJP ka jek rong pharpi arong chewai tanglo Hako karbe khainang ke plangpen aron atangalong kedo jasmet kamno saimati kithi ke jang lapen chomkan hot char hepi atumle ave pulote aron atang chokdam de char hepi atumate UJP atumta karbe khailong isi amana pengke the nai atumlo pule jongdam deta henoni
Sitami non ilitum ang bongpen lapuson ucepiatum nangkabidon bomabangki karbia khai aron barim atumaphan thedung akana hokason dokoklo Lason thak thaksi sangti hidi ahawar malom kachithang klong ucepi kajek rong pharpi bangso per thelong pen avitang nopusi birta longdon Lakha ingko rahini Sarupathar constituency kaparlo paglangso Lakha isialong kido Bura terang arong amekar Laichan terang achor Kajek rong pharpi alangli kidamtang phaikoni ni phai ingko rakithom arnisi por phai isira minute phokya pahot labangso aperthepen che osi chomrong melong chelo juilong Karlitang kajakrong pharpi alangli pirthe dote kahot kithi kejang lapen chomkan hai hui along ansitami alangli kechar he alon kilondon kethek par pekajok tiput antami chokdun et abang philong bonta alangli chiklo e jona prangpen keso cholong lok ajok keso kachepa media phan un anke sechelanglo bonta keso ketan thu pekajok kopai ke langno pen arong chewoi juilong Alangli arongka chewoi hot asomar longki terang dilip terang dhoniram terang mongol singh terang projen terang binong terang lapen amon pimar aso aso domaphan chipamotekang News Desk Report Karbenglong Live Lahore region petrol post athengno along towar kakhor ka sai kedeng bomahut lin pharo throk nedo kangri kangkrang hormu ganja kenepdun long kedamtang phaikoni ni phai ingkor rapti arni kangsam por phai throk sira chite malom Lahore region petrol post IC SI Manujal Gogoi Jalin Ponsi alangli long kachirabdun ari asang hotumpen Lahore region petrol post athengno along towar kakhor ka sai kedeng padupono Lapuson apor hot ihum AF01 CC 8564 dangke patrak ke bang bomahot kahonde dun atengsi khangdun cheksi kirika khorogasai padorundo lapen kahonde dun ateng atrakarlo parlo kirika khorok pado erapi lin pharo thok nedo kaphere meme kangri kangkrang hormu ganja nebdun long cheklo Lakson hot labangso trapen ganja keban abangphu Manipur Imphal district Awang Sekmai Asor Jogendra Singh Asopo Chingkhai Gamba Singh Aphanta nepcheklo lapen kineplong chek aganjata Bokajan SDPO John Da Sathengno paklang ponsi arona tangpen police atum chepare deng ponlo pusi police atum pachini pon specific input asile to hemone ondia pra 7:30 bajat amar Silaojan BP SI Monjol Goera special naka setup koril aru ekon truck intercept koril truck kon registration number hol A01668564 truck kon mane cement pore loi goisile kintu return hote logote mane ki ganja loisil to ami thoroughly search kora 34 ta ganja packet recovery hoisil to apnar weight hobo around 6 em korte ejon manu arrest kora hoisil to Manipur bakin jaba naam hol Singkhen ba Singh Sir, Koba inchile apolo lo jog sa. It basically Manipur pa inchile our destination to the preliminary introduction to article koisile. Ke value to iman man hoise. Exactly value to অলপ দিগদাৰ হ'ব কাৰণ it depends on quality. কিন্তু যেটো মণিপুৰৰ পৰা আহিছে যেটো আমি হাই কোৱালিটি বুলি ধৰো তো around to আপোনাৰ 20000 per kg হ'ব পাৰে। তো এই হিচাপতে দামটো আপোনালোকে মিলাই ল'ব 6 কুইণ্টল কিমান। Bokajan Penananterang Karbenglong Live Chinthong constituency kaparlo langtuk apam pathu aklamalong ke chengsi aparman Chinthong Youth Development Pen kibipon football kapathu ka chapate angdung kiti kapathu hot langpi FC atum ke hai Chinthong Youth Development Committee Pater PC kidamtang phaikoni ni phaikroi hini arni pen ke pangchengpon ke chengsi apong CYDC football kapathu kachupati phaikoni ni phai ingkor rapli arni ing samjin pen angdung kiti kapathu pachun ponno angdung kiti arni White Dove FC pen langpi FC atum angbongsi chephoponno
Apor ke hot ateng pen pathu de rapida ke thek chedai koye jok goal che thap thek bang detlong. Apithu tie breaker pache tur tu si langpi FC tu goal hini pen high detlong. Nong eke pajer amai hot West Car Banglong BJYM dihin rimbang Alom Rongpi Ulukunchi Police Outpost in charge Anthony Rongpi Chingthong BJP Mandal Committee amai phu Joysin Bongrong VDC Chairman Khorsing Senar Pendanglong Rongasar Sorkari Rongasar Lapen Habbe Pin Potum Chitong Dunsi Nong e pajer don. Chingthong ahwar along mobile network Prabjin pen kapado ponjiaphan Kimisen Pathuaklam along klam lapen Thedung Auditorium Hall kikim ponjiaphan MLA Dr. Mansing Rongpi EM Pradip Rongpi aphan Panongsi CYDC ahin pen Alom Rongpi aphan Pinpur alo Pajardon Satgaon pen Wikibe Karbenglong live Pini prime time berta kala pon sakang toniklo domi thagmi kardom